Bonjour les étudiants, donc aujourd'hui on va entamer l'enregistrement comptable, l'impôt sur le revenu. Donc كيف ما كتعرفوا بأن l'impôt sur le revenu appliqué sur les revenus professionnels. Donc عندنا plusieurs types ديال revenus. عندنا revenu agricole, عندنا revenu capitaux mobiliers, عندنا revenu salariaux. Donc en ce moment غادي نتبازاو على le régime ديال le résultat net réel. حيت عندنا d'autres régimes كال régime ديال résultat net simplifié و le régime du bénéfice forfaitaire. عندنا des conditions باش نمشيو نختارو هاد les régimes باش نوليو نخلصو l'impôt sur les revenus concerné de ce régime. Donc ce régime, donc pour les contribuables qui exercent une activité à titre individuel ou dans le cadre d'une société de fait. حنا اليوم غادي نشوفو le régime ديال résultat net simplifié اللي كيشبه لنا l'impôt sur les sociétés باش نحسبو ديك ال résultat fiscal. Donc le mode de détermination de résultat net réel est quasi identique à celui du résultat fiscal en matière d'IS. Par conséquent, il y a lieu de se référer au développement consacré à la détermination des résultats fiscaux en matière d'impôt sur les sociétés. Le résultat net réel كتساوي لنا le résultat comptable avant impôt plus les réintégrations moins les déductions moins report déficitaire éventuel. Donc لا كان عندنا déficit غادي نقصو بطبيعة الحال بحال l'impôt sur les sociétés كيف كنحسبو ال résultat fiscal. Donc الاختلاف بين ال régime de résultat net réel و le résultat fiscal. Donc dans l'IR, donc اي charge au profit de dirigeant ديال ديك la société en nom collectif, donc on le réintègre. اي charge, quelle que soit leur nature, quel que soit leur objectif, quel que soit واخا تكون حتى les besoins professionnels ولا l'exploitation ديال l'activité ديال l'entreprise، غادي نريانتيغروها dans l'impôt sur le revenu، عكس l'impôt sur les sociétés. Donc من بعد ما حسبنا le résultat net، غادي نغونترونشيو l'ensemble ديال les déductions ديال revenu global. Donc غادي نابليكيو واحد ال barème à taux progressif. هذا هو ال barème ديالنا. Donc فاش كنحسبوا ال résultat net réel كنشوفوا واش كاينه، لا كانت قل من 30,000 درهم، donc هنا ما غادي يكون عندنا حتى impôt حيت le taux هو 0% و le somme à déduire ما عندناش. لا كانت كبر من 180,000 درهم، donc غادي نضربو في 38% وغادي نقصو le somme à déduire اللي هو 24,400 درهم. Donc كنتيحو في deux cas، تقدر تكون عندنا le résultat avant comptable déficitaire، donc هنا ما غاديش يكون عندنا impôt sur le revenu، غادي تكون عندنا juste la cotisation minimale هي اللي غادي نفيرسيو. ولا le deuxième cas، غادي تكون عندنا résultat avant impôt اللي هي résultat comptable positif، هنا غادي نخلصو l'impôt sur le revenu brut وغادي نخلصو عاوتاني la cotisation minimale. غادي نشوفو les deux cas. Donc غادي نبداو ب le cas ديال résultat comptable positif. Application: au cours de l'exercice 2019, la société en nom collectif Les Frères Rochdi met à votre disposition les informations suivantes. Résultat comptable avant impôt de 2019 650,000 درهم, charges non déductibles 60,000 درهم, produits imposables 10,000 درهم, chiffre d'affaires 7 مليون hors taxe, produits accessoires 500,000 درهم, les dons reçus 100,000 درهم, les subventions d'équilibre reçues 400,000 درهم. اشنا هو travail à faire ديالنا؟ هو نحسبو l'impôt dû ونحسبو ونديرو l'enregistrement comptable اللي مطلوبين. Donc la détermination du résultat fiscal imposable اللي هي le résultat net réel كتساوي لينا le résultat comptable 650,000 درهم plus les charges non déductibles 60,000 درهم moins les produits non imposables 10,000 درهم، تعطينا résultat net réel ب 700,000 درهم. Donc هاد ال résultat net غادي نشوفوها فين كاينه في داك ال barème اللي كنا شفناه. Donc هنا عندنا كبر من 180 ألف درهم، la tranche ديال revenu هنا كبر من 180 ألف درهم، donc غادي نضربوها في 38%، وغادي نقصو من 24,400، غادي تعطينا غي impôt sur le revenu brut 241,600. Donc هنا ما عندناش، غادي نقولوا بان هاد ال dirigeant ديال هاد la société non collective célibataire، donc ما غاديش نحسبوا l'IR net، حيت donc l'IR brut غادي يكون عندنا هنا هو l'IR net، حيت الا كان هاد le dirigeant عنده des enfants، عنده l'épouse ديالو، donc غادي نقصو 360 الف درهم في كل فرد، 360 الف درهم، 360 درهم، pardon، 360 درهم في كل enfant اللي عنده، plus l'épouse تاهي، غادي نقصو l'épouse fois 360 درهم باش تعطينا l'impôt sur le revenu net. Donc هنا غادي يكون عندنا l'impôt كي قلنا l'impôt sur le revenu brut هو l'impôt sur le revenu net. غادي نحسبوا la cotisation minimale. La base ديال ال cotisation minimale عندنا هنا هو ال chiffre d'affaires ديال 7 مليون درهم زائد 500 الف درهم produits accessoires زائد 100 الف درهم ديال dons reçus زائد 400 الف درهم ديال subvention d'équilibre، غادي تعطينا 8 المليون. 8 المليون غادي نضربوها في le taux ديال ال cotisation minimale اللي هو 0,5%، غادي يعطينا cotisation minimale ديال 40 الف درهم. Donc هنا عندنا ال cotisation minimale versée au plus tard le 30 ديال جونفيي هي الاولى خاصنا نخلصوها، عاد من بعد كنشوفو l'impôt sur le revenu اللي هو 241,600، ولكن ما غاديش نخلصوه كاملو، غادي نقصو منه 40,000 درهم حيت كنا خلصنا في ال cotisation minimale. Donc غادي تكون عندنا بحال الشكل ديال reliquat هي 201 الف درهم. هذا هو l'impôt sur le revenu اللي عندنا. Donc اول opération غادي تكون عندنا هي غادي نقيدو l'impôt sur les bénéfices. Donc غادي يكون عندنا في ال compte ديال charges هو 6701، و غادي نخرجوه compte passif circulant في les crédits ب4453. Donc هنا حطينا 241,600 اللي هي l'IR net ديالنا، وغادي نحطو في libellé constatation de l'IS. هادشي كاملو في 31/12/2019. تاني opération هي la détermination ديال résultat comptable après impôt. Donc كيف ما كتعرفوا غادي نخدمو ب les comptes ديال ال résultat classe 8. غادي نحطو résultat avant impôt في débit اللي هي كانت عندنا في l'exercice معطيه لنا ب650 ألف درهم، compte ديالها هو 8600، وغادي نحطو l'impôt sur les bénéfices في الكريدي هي ال résultat après impôt. Donc اشنا هي ال résultat après impôt؟ هي ال résultat avant impôt نقصنا منها ال bénéfice باش عطاتنا ال résultat après impôt. Donc هاد ال résultat après impôt غادي نخرجوها حتى هي، donc غادي نحطوها في ال débit ديال في 31/12/19، وغادي نخرجوها ب résultat net solde créditeur عندنا هنا. Donc هذا هو اللي غادي يكون عندنا في ال bilan. واول حاجه اللي خاصنا نديرو هي le paiement ديال ال cotisation minimale ديال l'exercice ديالنا اللي هي 40,000 درهم. امتى غادي تكون عندنا؟ في 31 جونفي 2020. Donc هاد ال compte ديال état impôt sur les résultats باقي ما تصولداش، donc يلا خرجت منه 40,000 درهم، خرجناها par chèque bancaire، باقي لنا واحد ال somme d'argent خاصنا نخرجوها، هذاك هو l'impôt sur le revenu net اللي هو le reliquat اللي كنا حسبنا déjà. Donc, le reliquat sur l'impôt sur le revenu de l'exercice 2019 est émis par voie de rôle et réglé par chèque. هي l'écriture اللي غادي نديرو. Donc هنا غادي يكون تصولدا هاد ال compte ديال état impôt sur les résultats، donc غادي نحطوه في ال débit وغادي نخرجوه بونك اللي هو 201,600 درهم. غادي نشوفو application 2 اللي فيها résultat avant impôt les déficitaires. Donc, monsieur Rochdi est célibataire et pratique une activité commerciale dont les données sont les suivantes au titre de 2019. Donc, un résultat comptable avant impôt de 2019, moins 300 000 dirhams, charges non déductibles 50 000 dirhams, produits imposables 20 000 dirhams, chiffre d'affaires ديالنا هو 560 000 dirhams hors taxe. Donc, travail à faire ديالنا هو calculer l'impôt dû, on passe sur les écritures comptables. اول حاجه تنديرو détermination ديال résultat fiscal imposable. Le résultat net réel ديالنا هي ناقص 300000 درهم زائد 50000 درهم moins 20000 درهم، غادي تخرج لنا résultat net réel déficitaire. Donc هنا ما غاديش يكون عندنا impôt sur les revenus حيت عندنا résultat net réel déficitaire. غادي نمشيو نحسبوا ال calcul ديال ال cotisation minimale. اشنا هي la base ديال ال cotisation minimale؟ هي ال chiffre d'affaires اللي عندنا نيت 560000 درهم، غادي نضربوه في le taux اللي هو 0,5%، غادي يعطينا cotisation minimale ب 2800 درهم. Donc l'impôt sur le revenu اللي عندنا هنا هو ال cotisation minimale ب 2800 درهم. Donc اول écriture غادي نحطو imposition minimale sur les sociétés annuelle sur les sociétés. Donc la constatation comptable de l'impôt dû اللي هو اللي عندنا هنا la cotisation minimale. ما عندناش impôt sur le revenu حيت عندنا résultat avant impôt déficitaire, résultat net réel déficitaire. Donc اول écriture كي قلنا هي l'imposition minimale annuelle sur les sociétés بهذاك ال montant ديال 2800 درهم. Donc غادي نخدمو هذاك ال compte ديال charges 6705 وغادي نخرجوه ب état impôt sur résultat, compte passif circulant 4453. Donc deuxième écriture هي نديرو détermination ديال résultat avant impôt. Donc هنا عندنا résultat, pardon, غادي نديرو détermination ديال résultat après impôt. Donc هنا عندنا résultat avant impôt comptable déficitaire. Donc غادي نحطو résultat après impôt في ال débit, le compte ديال 8800، وغادي نخرجوه ب l'imposition minimale annuelle des sociétés, résultat avant impôt اللي كانوا عاطينا في l'exercice 300000 درهم. Donc résultat après impôt عندنا déficitaire ب 302800 درهم. Donc غادي يكون عندنا résultat net solde débiteur ماشي créditeur ب 302 و800 درهم، 302800 درهم. Donc هذا هو اللي غادي يكون عندنا في ال bilan. Donc غادي نديرو ال paiement ديال ال cotisation minimale ديال l'exercice 2019 اللي هو 2800 درهم، état impôt sur les résultats. Donc غادي نكونو سولدينا هاد ال compte في امتى؟ Au plus tard le 31 جونفي 2020. تقدر تكون عندنا résultat avant impôt positif. Donc هنا غادي نحسبو l'IR ديالنا، l'IR sur le revenu, l'impôt sur le revenu net ديالنا، وغادي نحسبو la cotisation minimale. Donc غادي نخلصوهم بجوجهم. ولا كانت عندنا résultat avant impôt déficitaire, donc هنا يلاه كنخلصو la cotisation minimale حيت les résultats net réel غادي تكون عندنا déficitaire، ما غاديش يكون عندنا impôt sur les revenus.